Good morning kakabsat. Sa tangal daw kit nakaragragsak na o regaste nga naka-duty na. Tangamingal daw kakabsat kit August 5. Kit tagyamyaman na kiniapo tani na yun anak manen iti tawin kon nga nag-birthday. Kit kastamit dagi jay bumati kanyak nga in greetings dak. So do dagito ini kakabsat. Pareng Feljan Agustin, aka Boy Bagkat Vlog. Happy birthday pare. Dahito yun pare. Pumanaltak kay nga taitan pare. Aduman ti maulawan. Ala pare, ayawam aming nga tropa tayo da Isabela ta ulaw amin dida pare. Tapagkatam aming nga pulutan pare. Happy birthday pareng ko Feljan, aka Boy Bagkat Vlog. God bless you always. More birthdays to come and more panaltak to come pare. Yun, happy birthday kay paring Feljan or Boy Bagkat. Happy birthday pare, stay healthy at marami ka pang mapasaya ng ating mga kapwa Ilocano. God bless you more. Happy birthday paring Peljan. Kasanungay. Nagpainom ka na pare, Boy Bagkat. Itagay tayo boy. Yon, so Kuya Mac nga pala, shout out kay paring Feljan Agustin Jacinto, aka Boy Bagkat. So pare, happy birthday sa iyo. Ingat ka palagi and God bless, more birthday to come and more chicks to come. Ingat ka palagi. See you soon. Hello pare Boy Bagkat. Also na Feljan Jacinto, ya. Happy birthday kanyam. Di may baklang kanyam ki many more birthdays to come ya. Ken sapay lang kumata nasalot at taylata ya. So lang iti number 1 dito nga request ko ya. So iti may baklang up sa ati ya. At iti may tig kong regalo kanyam ya. Kapag birthday kang ati regalo ya. Oh, isa ata na yung paring Boy Bagkat. Wow! Happy birthday, Feljan Agustin Jacinto. Ha? Ate kit altaw mo ato. Enjoy mo lang ha. Enjoy mo lang. No, natikit mo nga ako kailangan, kailangan? Tawag mo lang. Ha? Hello mga suki! Gusto lang namin batiin si Boy Bagkat ng happy birthday! Sana mabuhay ka hanggat gusto mo mabuhay ka pa ng maraming taon. Oh yeah! So yung mga kapogi, ayan, may bibigyan is in the house, ang inyong poging bida-bida. Ayan, mga kapogi, gusto lang natin batiin ng happy birthday ang nag-iisa kong pinsan na pinakagwapo sa buong mundo. Walang ibang ating Boy Bagkat. So yun, Boy Bagkat, Feljan, yan, insan, happy birthday. Yan, ang wish ko lang, may kanin pa sa bunga natin, so tatapos natin kumain. Ang wish ko lang sa'yo, insan, sana matupad mo ang iyong pangarap, maging isang very successful na vlogger. So yun, insan, happy birthday. I love you all. I love you, Mama Chup. Happy birthday, Brad Feljan, Boy Bagkat Vlogs. Sa pila ko matadaragsak ka, kin nasalon at kalata dayo nga katamay mo. Happy birthday. God bless. Hello Philippines, hello to Boy Bagkat Vlog, your ka-59 here, LCQ. Happy birthday sa iyo idol, mabuhay ka hanggat gusto mo, more content and more blessings to come. Huwag mo kaming kakalimutan sa iyong pag-angat. Happy birthday idol, enjoy your day. Happy birthday to Feljan Jacinto, aka Boy Bagkat Vlog. So yan, enjoy your day idol and more blessings to come. Thank you. Happy birthday Boy Bagkat. Ipagpatuloy mo lang lahat ng mga ginagawa mo at sana maging successful ka sa lahat. God bless you. Happy birthday pa. Hello Boy Bagkat. Happy birthday. Oh, happy birthday kini. Boy Bagkat Vlog. Naimbag nga pa nagkasangay mo itangal daw. Kit tapay kumataw matitog pa iti salon at kinbiyag. United na po Diyos from Bergonias Barbershop, wishing you a happy birthday. Naragsak nga pa nagkasangay, Feljan Agustin Jacinto, agbyag kayong gana kayat mo, na po Diyos limang tarabay kanyam. God bless you more. Happy birthday sa asawa ko. Happy 33 birthday. And sana lagi kang malusog and ingat sa trabaho. And God bless you. And lagi kaming nandito ng anak mo and mahal na mahal ka namin. Love you so much pa.
Happy birthday, Idol Boy Bagkat Vlog. Manipod iti pamilya Ifocanos, Team Ifocanos. Happy birthday. Ket sapay kumata kinanayon ka nga nasalud at ken adu pa nga blessings iti sumangbay ken ka ken iti pamilyam. Happy birthday at dati pakik ni kanyam. Happy birthday. God bless. Happy birthday Boy Bagkat Vlog. Yon, singsingpit ka kanayon ken sapay kumata nasalud at ka kanayon si ka ken ti pamilyam. And more birthday to come. God bless you. More followers to come. Kuna manen yo. Hello Boy Bagkat, isa kang alamat happy birthday kanyam kabsat sa payla ko matain ka na salon at kin umatindog ti panagbiag. God bless. Dagi jay bimati kanyak kakabsat. Nagtakil nga banag kanyak dagita. Dagitay padak nga vlogger, kabadik, agyamyaman nagtikas taunay kakabsat. Tauray no naka-duty na. Nagtakil nga banag kanyak atan kakabsat. At takayla tabay ko nga tumultulo no kasi nga ta problema. So nga iti may baga lang kakabsat. Agyamyaman nagtikas taunay kanya yo kakabsat.